kethe keding, council pen non ruling sorkar atum ke isi power kedo atum lo. CM Doctor Tuliram Ronghang sitame dak nelitum aphan patta nangpi aphan, non amat prapjin pen patta nang-issue te mesenji. Adon tin lapen ahum tin aphan, anuttin aphan kali pusitame mo by chance kachedan nangji isi a-receipt aphan ke, edon 100 along pen pini don 50 bak, ba don 100 bak sitame non ma patta nangpi pen pote mo kevangjilang arni kachesong along tame kehai ponji aphan ba, ilitum a-receipt aphan nangpi te mesenji pusi neli, council hoi aphan ta choningri. Non mane hem nangchikim thek vangvedet ma pulo tangte, ladak tovar, kemesen atovar avelang. Si mesen atovar sorkar ahin pen itum aphan nangpi te, nelitum ahin pen ning thepar piji. Lapen ke non mat ke ladak, jasemet pet nelitum kesiksak ke lang. Lang ta avelang. Lang ta nelitum aphan nangpipon nangji. Lapen ke patta ta ladak rong kimi atum aphan, border kedo atum, kedo kethak sung-o. Ma itum a-Karbi atum ke, patta chokoriji aphan tangka poisa ave. Lasi prapjin pen patta ta nangpiji aphansi nelitum ahin pen choningrilo. Lapen ke me sitame prapjin pen nelitum aphan nangpiponji aphansi nelitum ahin pen choningrilo. Rong pulo tangte, pi apot ma kenangji pulo tangte me, lang, lapen ke patta. Lapen ke nelitum, chorkli chophujo ahin, Rongker, Rong-ok athan thili ahin, nelitum sitame hem mesen ahin do nangji pusi, Karbi Anglong along akethe keding atum aphan nelitum ahin pen choningrilo, nangpivek nangji. Lapen ke bangso arong kemesen nangji aphan abangke lake rong agaonbura alongsi jakong do apot. Lasi non mat ke jasemet pet pen ke nelitum aphan arat aso aphan, nangkejapon ke keme angtheksi nelitum chethekponlong. Lasi pini karkli kephuju along sitame vote vokan sitame mesen. Lapen ke bangso alongri, bangso alongpat kemesenji aphansi, nelitum bangso ase karkli along, hamphang tin pen kevang, lapen ke alongri tin pen kevang, arong tin pen kevang aphan sitame hirjume nangpidun tha pusi nelitum ahin pen alanglitum aphan sitame choningri. Dak nangchetongdun pini pherangke amei atum ahin pen sitame ma pherangke achikle atum pen sitame nelitum along nangchetongdun pinang an do. Lapen ke ladak nelitum chesong rapet asong japo, lapen ke alangli Lipsong Kro athai sitame nelitum along dak nangchetongdun. Pini arni nelitum ladak border along nelitum kedo kethak sitame phere meme, athema pi apot ma pote longle phelang alam kisi bisi dak, alam nangkeklang. Kisuman ke ladak, ajo nangpasiksak ta do, ma kisuman ke ladak, nane pen kevang nangtengkheng ta do, kisuman ke la longle phelang ajoine, labangso arong, kopusonsi kepadodedetji ma pusi, angtan pen kevang atum nelitum aphan pinang an nangpasiksak do. Damtang sitame nanglitum Karbi Anglong arat sitame social media along ta theklonglo, ladak prai bhag longle phelang alam ke ajoine konane anokan chetengklin, konane aso chetengvang tho, konane nopak chebatkok tho, konane, hilegong klok tho, lake Karbi Anglong arat sitame nangthekdun longbomlo. Apotsi dak nelitum kedo kethak kesung pikhangjang, ladak ke border along kedo atumsi chechini. Athema ladak ke, border along kedo atum ke rong agaonbura abang chepangtangthip nangji, lapen ke rong agaonbura sitame kachepangtangthip along kot, arat chari atum ta alangli along.